Jerlin, dukan dam tha da. Kopilo po, kenam dam nangpo ke? Ala sa, sini, biscuit, gakhir, ko-an ma le dei. Nang ke nang ni lo. Apoisa denglo tu na. Aisa pa chini ma, ma ho. Sa, biscuit, sini, gakhir, ko-an dei. Ba, ningpi dukan nanghapsi chingkir kling. Ayo, ba. Awan, awan, be. Akirang mate inghap nangpupe. Oh, no. Jo, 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 poisa van jo. Hehe, kena ma inghap nangpupe, bang. Oh, no, no, no. Kopilo neng keponji ke la-an poisa kevan ke? Kopi miyang ho. Oh, nepo kepo, sini, sa, biscuit, an nanglon tha dong ho. Ha, ba oi la-an nangning kilu ma. 100 lo de oi. 100 ha o. Ko-an lo de. 100 pu ke, 90, 10 alo ta, 10 halo. 90 ra 90, 90 ra 90 halo ma. Mai, kajok de, school dunde atum pulo pu halo. Chong ada, dam ada. Nang kure ya ne la oi, dokok pu mat dam ai po. Apo, nang kepha doson ani vanlaplo. Nepha nepo, dukan kedo abang nang kepu dun. Kopi alam lo? School dunde der amat kejok dun pu. Hello, si school dun tu. Hah? Nang si ha, biha ko pen longle an tum rong di tile. Oh, no. To ajoine lo bo, inglong pachingkep ho lama. Apor hu pen ta lo charli long ta lo. Nang ke nephan si nangpu julo. Laso so luhok mati reset lelo ho. Ini dipai, halaso ahut hedi, avarsai memedet, lasi nangtum aphan nangpacharli long pakka kedelo. Oh, no. Chalo po, mo ne men kevang charli pin. Mai, oso ta, loge pacharli nang-i buke hok. Opai ne ke lo charli kedam po. Kopi pha, kopi pha, pin thulok ke lo charli dam longle, rit kenong ne chini ma. Hah? Pini pen ke ne ke exam ta kechenglo dipai. Non apor hole lo charli dunde pute, mo ke charli dun thekthelo. Nang thaktha, thaktha. Kam keklem apor klemde te anang kri sot dige. Pai, nangtum jongsi lo kacharli anat angbor-i pidunde te, itum ke akangtui angdeng charli dun thekthedet po. Anke nangtum asomar atum ke non aparsi keduk nangpo. Kalang ke kalang lo. Ahok lo pai, lo charli dun. Itum arlo sudum ta, lo kacharli paprang ta nangji. Kam ani netum klempo, mo school dun le rok leng dun. Churu lo pai, nangtum nang kamatha dun thek. Chok lo pai, damoi da, kali tiar ni soret po. Pai ante ho.